Jahannam na telo. Aya kabasa o manga ulama, na ino siran i miyapili a imbiyag, pagampaganay a totodan ko aya maana niyan na naraka, a siran on i miyakalbolbod a kakedeg iyan. A wara na igira aya maana niyan na tinda ka sa apoy, a pengilayn ka na somalbod ko mad. Na ino siran i pagampaganay mambo imbiyag on ka siran on i miyakalbolbod a kakedeg iyan. Na aya miyatero o Abu Hurairah, na kena ba aya pitero iyan na tig iyan a si Talibono, si Pasisina, si giya mana di. Aya pitero iyan na langon a manga pipiya a simba. Iyan a qari'ul Qur'an, wa mutasaddiqun, wa mujahid. Aya tig iyan a pagampaganay a imbiyag ko apoy ko naraka Jahannam na pababatiya sa Qur'an, paganad sa ilmo, pasasadaka, nago mapasang i kapakinjihad, kapakiprang sa lalan ko Allah. Makaoma tig iyan sa alongan a maori na magisaan. Tonaa i pinggalebek ka ko doniya na teroon iyan a da den a tig iyan a inonta na miyatiya ako sa Qur'an ka para reka, miyaganad ako sa agama ka para reka, na teroon o Allah a miyamokeg ka. Aya tito a inibatiya ka sa Qur'an na an matero a seka na mapiya ka i lagam. An matero a seka na da a onaan ka mapiya a mama, an ka mabantog o manga taw. La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Aya inipaganad iyan na an mabantog o manga taw. Kena ba aya maana niyan na para ko Allah. Na kowa angkoto aya pagampaganay a biyagan ko apoy ko naraka Jahannam. Na datar oto mambo so pasasadaka. Teroon on antonaa i pinggalebek ka ko doniya. Na tig iyan a da den a katawan ko ka oman aya maana niyan na maneg aken a pagosaran sa tamok na osaren aken on so tamok aken sa sowasowa reka, langowan taman. Na teroon o Allah a miyamokeg ka. Aya tito na miyamemegay ka ka an matero a seka na maginawa. An matero a seka na maana niyan na mapiya a mama. An ka mabantog o manga taw. Kena ba aya inipamemegay nga na para ko Allah. Na datar iyan mambo so aya maana niyan na miyakiprang, miyakinjihad, a isaan, na teroon iyan a da den a inonta na aya maana niyan na kapakinjihad sa para reka na teroon o Allah a miyamokeg ka. Ka aya tito na an matero a seka i mawaraw. An matero a seka aya maana niyan na mabeger. An ka mabantog o manga taw. Na siran on i pagampaganay a ibiyag ko apoy ko naraka Jahannam. Na giyangkanan a telo na kena ba siran bo. Ka langon a amal, simba, na o pen on mada so kapagikhlas, ha? Na di nga mainengka, na di nga tawbaten ko Allah, na ped ka ko pagampaganay a imbiyag ko apoy ko naraka Jahannam. Ha? Na giyoto i kaimportante a giyangkaya maana niyan na kapagikhlas, a giya i kakesoat rektano o Allah. Ha? Sa aya maana niyan na oman isa, na sii ko oman gawii na pegompiyai niyan a ginawa niyan. Ha? Pegiksaminan iyan a poso iyan, aya maana niyan na penggalebek niyan a giyangkoto a simba, antawaa penggalebek niyan a giyangkoto a simba para ko Allah, antawaa ka para ki giraw. Ha? Para aya maana niyan na mabantog on o manga taw. Ka imanto na miyakaregregen so kapagikhlas. Aya sabap iyan, ha? Na aya kadaklan na pememegay imanto. Na di makapememegay daan o di niyan daan a mitolad. Kagiya i post iyan. La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Pememegay na i post pen. Ha? Na pagaten sa seminar na iptolad iyan a post pen. Sambayang na i post iyan pen. Langowan taman a penggalebek niyan imanto na pakipesaksian daan ko manga taw ka aya pakagrade na so manga taw. Ha? Na di miyakalala aya maana niyan na ribat. Ha? Aya patot a paka-grade tano ko manga amal tano na so Allah. Kena ba so madakel a taw. Ha? Aya pesowasowaten tano na so Allah. Ha? Giyoto i sabap a oman i isa rektano na oman gawii na tanoran ka so niyat ka. Ha? Sambayang ka, sadka ka, powasa ka, langon taman a penggalebeken ka a simba. Ha? Na da ngka ilay a poso ka o aya maana niyan na aya matatago on a penggalebeken ka oto ka para ko Allah. Antawaa ka aya maana niyan na salakaw aya maana niyan na maniniyat ka. Ka o pen salakaw, na kepakay a makatalingoma ka sa alongan a maori na kelim ka sa balas. Ha? Na aya peteroon ka o Allah, na ba da makapiya a ginawa ngka kagiya ko bantog ngka o manga taw. Ba da makapiya a ginawa ngka kagiya ko aya maana niyan na popodipodi ngka iran. Kagiya minggalebek ka sa simba. Na teroon ka oway. Na miyaipos ka so balas iyan. Ha? Ko doniya. Ha? Ka aya maana niyan na aya pisowasowa ta ka na so manga taw, kena ba so Allah. Na giyanan i aya maana niyan na miyakalala, aya maana niyan na tanoren tano ko aya maana niyan na di tano di kanggalebek sa simba. Ikadowa a kaketarimaa ko aya maana niyan na simba tano na misongkat tano aki ko okit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Di den aya maana niyan na tarimaan so amal a inonta na makaayon ko sunnah o Rasulullah. Sii ko kininggolalan on o Rasulullah. So Rasulullah na aya kabasa niyan na tig iyan a, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd." Isa a riwaya, "Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd." Ha? Aya maana oto na saad na tig iyan sa mbabago sii ko aya maana niyan na agama sa kena ba on ped na di on terima. Saad sa nggalebek sa galebek a da sii ko sogoan ami a tig o Rasulullah, na di on aya maana niyan na terima. Ha? Na sa kataya so tanodan on. Ha? So miyaona a paganay a inaloy tano a sarat sa kaketarimaa ko simba a ikhlas, ha? Na ba piya i kiyapakalala o aya maana niyan na simba na o pen on mada so ikhlas, na miyada. Na ikadowa mambo, na ba piya i kapakalala iyan na masotisoti pen so niyat ka. Ha? Ogaid na o di misongkad ko okit o Rasulullah na da a pakaid iyan. Oto. Ha? Aya maana niyan na miyakalala a simba, miyakapiyapiya pen a niyat. Ha? Ogaid na aya maana niyan na da tarimaa ka sabap sa da misongkad ko okit o Rasulullah. Ka aya pakaasal o langolangowan a simba na paglin haram. Inonta bo sa inisogo on o Allah, na inisogo on o Rasulullah. Samanoto na so simba na tawqifi. Aya maana tawqifi na di ka kepakay a nggalebek sa simba a da sogoon o Allah na da sogoon o Rasulullah. Ha? O penggalebek ka sa simba, na ilaya nga so pasodan iyan, o aya maana niyan na makaatot sii ko Qur'an, sii ko sunnah o Rasulullah, o da on, na o ba ngka nggalebeka, ka makapenggalebek ka sa aya maana niyan na kidembeng ka ba den ko naraka. Ha? A giyoto aya maana niyan na kanggalebek sa aya maana niyan na simba. Ilaya niyo man, sii ko masa o Rasulullah na telo. Paglin den miyamakapiyapiya i niyat. Ha? So isa on, na tig iyan a pemowasa ko a tig iyan. Ha? Taman, giyangkaya maana niyan na telo. Ha? Minisa siran sii ko Rasulullah sa simba. Ha? Na so kiyatero kiran ko aya maana niyan na simba o Rasulullah na lagid o maito a kiyagedama iran on. Ha? Tig iran a anda tano ko Rasulullah. Ha? Na so Rasulullah na inirila on so miyaona miyaoriya, miyandosa niyan. Na sa kailangan a tig iyan a sobraan tano. Taman oto. Miyakapiyapiya a niyat iran a penggalebek siran sa simba a miyakalala. Sobraan iran on. Ha? So isa on na tig iyan a asum wala uftir. Pemowasa ko a tig iyan sa di ako mboka. Aya maana niyan na oman gawii powasa. Ha? Giya pman a isa on, a sakn a tig iyan na aqum wala arqud. Penambayang ako kagagawii sa di ako pakatorog. Langon sambayang. Ha? Giya mambo a isa on, na tig iyan a, amma ana fala atazawwajun nisa. Di ako na tig iyan pengaroma ko manga babay. Ha? A kebid, kerna ako niyan ko simba, ketembeng ako niyan man. Ha? Di ako na tig iyan pengaroma. Ha? Laman oto. Miyamakapiyapiya siran i niyat. Ha? Na miyamakala pen a amal, a powasa, a panambayang sa gagawii. Ha? Talikodan so pakareng ko simba, ka aya maana niyan na di ko den pengaroma. So niyat iran miyakapiyapiya. Ogaid na so kinimbaratmowan iran ko Rasulullah, na aya pitero kiran o Rasulullah na tig iyan a, "Antumul ladhina taquluna kada wa kada." Sekano a tig iyan so manga taw a di niyo di teroon a giya, giya, giya. Pemowasa ka sa di ka moka. Sekano a penambayang ka sa di ka, aya maana niyan na pakatorog. Sekano aya maana niyan na di ka pengaroma ko aya maana niyan na manga bai. Ha? Na ba di a tig o Rasulullah a mataan a sakn na mas mala ako i kalek ko Allah a di sekano. Mas mala ako i sanggila ko dosa a di sekano. Na mataan a tig o Rasulullah a sakn na pemowasa ako, na pemboka ako. Ha? Na penambayang ako ko kagagawii na pakatorog ako. Na miyamangaroma ako a tig iyan ko manga bai. Na saad na tig o Rasulullah sa ikagowad iyan so sonat akn na di rakn ped. Aya maana niyan di pegomat o Rasulullah. Ha? Na tig samanoto, na ba piya i kapiya nga ini a taka penggalebek ka sa manga ala simba ogaid na o di nga miyayon Sii ko aya maana niyan na okit, sunnah o Rasulullah, na da a ba niyan pakay. Ha? Na giya pagampaganay a kakesoat tano ko Allah. Kakesoat rektano mambo o Allah. Na giyangkoto aya maana niyan na kasimbaa tano ron, sa di tano ipanakoto sa maito bo a shay, na aya kaketarimaa ko simba tano na ikhlas, ago misongkad sii ko okit o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ikadowa, a inaloy o Rasulullah sii sa giyangkaya hadith, na tig iyan a, "Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Ha? Aya tig iyan a ikadowa a galebek a ikesoat rekano o Allah, ikasosoat rekano o Allah, ha? Na so kakapeti niyo ko tali o Allah sa maiisaisa kano, sa na ba kano di sosoransorang. O ba kano sosoransorang. Ha? O ba kano sosoransorang. Samanoto na so kaiisaisa na paglin mapiya. Ha? Na so aya maana niyan na di kasoransorang, ha? Di katitiwangai a ginawa sii ko aya maana niyan na agama ka sosopaka, na aya maana niyan na marata. Ha? Na aya inisogo rektano o Allah na kepetan tano so tali o Allah. Sa di tano titiwangaan, di tano aya maana niyan na sosopaka. Ha? Na aya wajib ko oman i inged na maisaisa siran. Na antonaa i pegminyag iyan oto a tali o Allah a pegisaisaan? Na aya tali o Allah, na giyoto so kitab o Allah, so Qur'an, ago so jamaah, so aya maana niyan na grupo o Rasulullah, ago so aya maana niyan na maisaisa siran ko imam iran. Ha? Mababaloy aya maana niyan na dato iran. Na giya aya maana niyan na patot ko oman i mu'min, ha? A maisaisa siran ko kitab o Allah, na maisaisa siran ko dato iran, na maisaisa siran ko imam iran, na di siran mawa ko maisaisa. Ha? O ba ka aya maana niyan na liyo sii sa giyangkoto aya maana niyan na maisaisa. Ha? Aya katharo o Abdullah bin Mas'ud sii ko kiyapangotba niyan ko manga taw na tig iyan a, "Alaykum bis-sam'i wat-ta'ah wal-jama'ah, fa innaha habluhu alladhi amara bih, wa inna ma takrahuna fil jama'ati khayrun mimma tuhibbuna fil furqah." Ha? Aya tig iyan a patot rekano na pamakineg kano nago pangongonotan kano. Ha? Sii ko aya maana niyan na mababaloy a dato iyo, dato o manga Muslimo. Di pegminon. Ka mataan a giyanan i tali o Allah a inisogo iyan a magisaisa kano ron na kakapeti niyo ron. Ka mataan a so ipkhagowad iyo a aya maana niyan na matatago ko aya maana niyan na manga Muslim, na giyoto i mas mapiya a di so ipkhagowad iyo ko aya maana niyan na kasosoransorang. Ha? Giyoto i matatago on aya maana niyan na mapiya. Na samanaya, ha? Na so Muslim na ipkhagowad iyan a ba mamaaped ko aya maana niyan na isa ka ompongan a maisaisa. Na di niyan katawan na roo matatago so kamapiyaan iyan. Ha? Ka aya maana niyan na kailay o manosiya o antonaa i matatago sii sa giyangkoto aya maana niyan na kaisaisa a mapiya. Ha? Na ba nda di on aya maana niyan na mawa. Ha? Ka ron on matatago so kasosoat o Allah. Na imanto na Allahu Akbar. Ha? Aya imanto a problema tano, ha? Na oman i isa na tomindo sa grupo niyan. Na aya bo salam niyan na so ped iyan ko grupo. Ha? Na so Rasulullah na aya pitharo iyan na sallim ala man araft wa man lam ta'rif. Ha? Salaman ka so makikilala ngka ago so di ngka makikilala. Di ngka katawan. Aya importante na Muslim. Ha? Na imanto na pkhabalakan so Muslim na open ka di ped sa grupo na tig ka di. La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Na di fitna. Ha? Na giya maana niyan na kadaklan. Ha? Na inengka ini a kailangan a mainengka tano. Ha? A ped ai. Ha? Sa ipendoti o aya maana niyan na soranga tano, o aya maana niyan na kababaloy tano a manga Muslim. Ha? Siran i pegaden sa giyangkaya pitibarangan a ipminasa ko kakaisaisa tano. Ha? Siran i di on inggalebek. Ha? A pepedengen iran a giyangkoto aya maana niyan na kaisaisa tano. Ha? Pembiyagan iyan a, pembiyagan iyan a, ka para aya maana niyan na maaden so aya maana niyan na fitna. Na Aya ikatlo, sabap sa makempet so aya maana niyan na oras tano. Kasabapan sa kakesoat rektano o Allah, na wa an tanasahu man wallahu Allahu amrakum. Giyangkoto aya maana niyan na kapakimosawira iyo. Kapakipekowaan iyo sa mosawira ko aya maana niyan na mababaloy a dato iyo. Kambegi niyo ron sa wasiyat. Kambegi niyo ron sa advice. Ko aya maana niyan na mababaloy a dato iyo. So mu'min, na aya patot na so poso iyan na lompiyo, soti. Ha? Kababayaan iyan so mapiya, na aya di niyan di nggalebeken. Ipekagowad iyan so marata, na penanggilaan iyan. Ha? Now, sa kabaya iyan so mapiya na pamakinegan iyan a hadith o Rasulullah. So Rasulullah na tig iyan a ad-din an-nasiha. So a tig iyan so agama na kapamangtomai, kapamagwasiyata. Ha? Kambebegaya sa mosawir, kambebegaya sa advice. Ha? Tig o manga sahaba, liman ya Rasulullah? Ha? Anda oto para? Giyangkoto a kapamag-advice, a kapamosawira, kapamangtomai. Na tig iyan a lillah, para ko Allah. Wa li kitabihi, na para ko kitab iyan. Wa li rasulihi, na para ko sogo iyan. Wa li a'immatil muslimina wa ammatihim, na go so para ko langolangowan a manga dato, manga Muslim, ago so kalangolangowan iran. Aw. Samanoto na ba piyanenga on tamaran na so agama na kapemomosawira. Ha? Na aya pinakamala a mosawir, odi na kabegay sa advice, toma, na giyangkoto a kambegi ngka ko aya maana niyan na mababaloy a dato o manga Muslim, igira aya maana niyan na mariribat so tindeg iyan, mariribat a giyangkoto aya maana niyan na penggalebek niyan. Na so kabegay sa aya maana niyan na mosawir, na kepakay a nggolalan ko poso. Ha? Nggolalan so poso, giyangkoto a nasiha. Ha? Na nggolalan ko poso, sa kebabayaan ka so dato ka sa babaya ko agama. Oto. Kena ba babaya a personal interest. Ka aya kadaklan na aya kapekhababayaan iyan ko dato iyan na kagiya pekhalilipan roo. Ha? Oto. Na aya ikhababayaan ka on na para ko Allah. Ha? Ikadowa na khapakay a nggolalan ko dila sa ipangni ngka ko Allah. Oto. Ha? A toroon o Allah giyangkaya dato ami. Ha? Odi na sogoon ka so manga taw sa mamakineg siran na mangongonotan siran ko mababaloy a dato iran. Oto. Ha? Na ikatlo, na khapakay a nggolalan ko wasiyat. O, na kataya so paginengkaan o man. So mababaloy a dato o manga Muslim na mbida ago so kapagwasiyati ngka ko matag normal a taw. Ha? Kena ba kagiya maana niyan na dato na san ka initindeg sa mimbar a ska giya dato na giya, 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 giya. Na ribat oto. Aya patot a kawasiyati ko dato na bainaka wa bainahu. Ha? Sekano a dowa. Ha? Oto. Na, para saboten tano, na giyangkaya kasapar sa marata o. Ha? Na aden a igira kowan a di nggalebek sa dosa, katawan tano den a pipangkapangkat oto. Ha? Aya paganay na nggolalan sa lima o. Nggolalan sa dila, nggolalan sa poso. Na giyoto i malobay ko paratiyaya. Giyoto a nggolalan sa poso. Aden man a dosa a dowa ka klasi. Ha? Muta'addiya, ha? Ago ghairu muta'addi. Aya maana giyangkoto a muta'addi a dosa, a giyangkoto a pakarambit. Ha? Aya maana niyan na giyangkaya di nggalebek sa dosa. Ha? Na aya maana niyan na giyangkoto a kiyanggalebekan iyan on na pkarambit iyan so madakel a taw. Aya datar iyan a dosa o. Na giyangkoto a di niyan di kateros, aya maana niyan na manga kabokegan. Ha? A di niyan di teroon a giya ini na sogoan o agama, giya ini na kena ba piyo. Ha? Na so kapagerna roo, na kailangan na makaokit sa aya maana niyan na pagerna ka, na mapakalangkap ka mambo ko manga taw. A ribat oto. Ogaid na bil hikmah wa bil ilm. Nggolalan ko ilmo. Sa aya maana niyan na kapagrnang a sii sa giyangkoto a aya maana niyan na panolon iyan a ribat. Isa oto, giyoto so dosa a mutaaddi. Ha? Aya kaptharoa nga on sa langgap, kiyakasapari nga on sa langgap, na kagiya miyapakalangkap iyan ko manga taw. Na pnggalbkn iran oto. Na para marn ka, na ptharoon ka sa langgap. Ha? Opama o aya dosa niyan na ghairu mutaaddi, a kna ba aya maana niyan na pkarambit ka aya bo a kabinasaan na giya ginawa niyan. Ha? Na di patot o ba aya maana niyan na pagwasiyatan ka na pakalangkapn ka. Kapagwasiyatan ka na skano bo a dowa. Ha? Di khapakay o ba nga pakakaya. Kagiya angkoto a dosa niyan na kna ba miyakarambit. Na ba kailangan o ba nga pakalangkap o manga taw, na kna ba miyakarambit. Na pagwasiyatan ka na skano bo a dowa. Aya datar iyan o, na opama ka skaniyan na Muslim, ha? Na kagiya madarainon sa sambayang a jamaah, di pzambayang sa masgit. Ha? Na kna ba paganaon ska sambayang ka sii a giya na di pzambayang sa masgit. Na langon, na inianaon ska. Inipamos ska pn di. Songowi ngka, na mitiray kano a di khapakay. Ska na mamakamatigas ka sii ka makapzambayang sa masgit, a giyoto i wajib rka. Pagwasiyatan ka skano di. Na giyoto i aya maana niyan na kabagay sa aya maana niyan na musawir. Na makmpt so aya maana niyan na oras tano na giya tlo, aya maana niyan na inisogo rktano o aya maana niyan na Rasulullah, a o nggalbka tano na aya maana niyan na kasabapan sa kakhasoat rktano o Allah. Na kataya mambo so tlo a inikagowad rktano o Allah, ikararangit rktano o Allah. Ha? Opama niyan, aya maana niyan na nggalbka tano. Antonaa onon? Yasqat lakum, odi na yakrah lakum qila wa qal. Ha? Ipkhagowad rkano o Allah, ipkhararangit rkano o Allah giyangkoto a qil. Antonaa i maana qil? Giyangkoto a kipangmalataan ka ko katharo, sa da nga ba nga maptharo a mitharo on. Ha? Lagid i kadaklan. Ha? Kapmodol patrol. La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Miyan'g akn a giya tig iyan a da bo maptharo iyan a kiyan'g iyan on. Na langon na totol iyan. Ha? A pitharo igira da bo maptharo iyan a mitharo on. Giya kon a kiniya. So, langon kon. Giya pnangila ngo Mranaw, giya nga katharo iyan a tatagoon sa kon. Ha? Oman tharo na tatagoon iyan sa kon. Aya kon, aya kon, aya kon. Antaa i mitharo on? Ha? Siya ki kon. Allahu Akbar. Odi na si kowan. Ha? La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Na antonaa pman i ptharo on a qal? Qila wa qal. Ha? Na giyangkoto pman aya maana niyan na katharoa ngka ko katharo a pitharo igira on, a da nga masigurado, da nga matanto o titho a pitharo iyan. Na giya pn. Langon oto di khapakay. Ipamalataan ka ko katharo, a da nga maptharo a mitharo on. Odi na adn a pitharo ka a mitharo on, a da nga masigurado, piyor a miyatharo iyan. La hawla wala quwwata illa billah. Ba piya giyangkaya kapamakin'g sa wasiyat a. Na igira kowan na adn a ptransfer ko wasiyat, na o da niyan kaomani na kiyalbatan iyan. Ha, ngaino oto? Ha? Na miyakapira mi-experience a pangosiyat so pangosiyat, na ilay nga miyagtonga siran a dowa. Ha? Na giyoto na aya pitharo o miyangosiyat na tig iyan a haram so giya. Ha? Igira, da niyan man gagiyangkoto a igira on na gomida i haram kon oto. Na da niyan man sosombat iyan, ilay nga ipmalita iyan oto, haram kon a giya pitharo igira on. Ha? Na samanoto na miyada on so. O, ka miyada on so, aya maana niyan sombat iyan kagiya. La hawla wala quwwata illa billah. Na isa oto aya maana niyan na pananggilaan. Na giyangkaya qila wa qal, a pamalata sa katharo, a di nga katawan antaa i mitharo on, odi na da nga sigurado antaa i mitharo on, na giya i miyakalala a sabap a kapkhaadn o marata nago kapkhabinasa o manga taw. Ha? Pira-pira i pamilya a miyaantiyor a sabap sii. Ha? Pira-pira i karoma i a miyakamblag a sabap sii. Ha? Pira-pira i mbata a di pmitiyarai ka sabap sii. Ha? Na pira-pira i totongan aya a miyakatotolak a sabap sii. Na pira i grupo aya maana niyan na miyaopari ka sabap sii. Ha? Sa giyangkaya maana niyan na qila wa qal. Katharo sa da a ba niyan aya maana niyan na tod. Katharo sa aya maana niyan na katharo a da a ba niyan aya maana niyan na kapapasodan. Ha? Da a titho aya maana niyan na mitharo on. Na man, so mu'min aya patot on ko bago niyan kaptharo a. So mu'min a bago ptharo, na ilaya niyan so ptharoon iyan. Ha? Kagiya so ptharoon ka na tlo anan. Ha? Tlo. Paganay ron, Na an yakuna khairan wa yuntiju khairan. Ha? Katharo a mapiya, na aya resulta niyan na mapiya. Giyoto i paganay on. Ikadowa, an yakuna sharran wa yuntiju sharran. Ha? Marata, na aya resulta niyan na marata. Marata. Aw, na aya ikatlo, na madodowa. Madodowa-dowa ka on. Yahtamilu al-amrayn. Ha, madodowa. Khapakay a mapiya, na romisulta sa mapiya. Khapakay pman a marata, resulta niyan na marata. Di masisigurado. Giyangkoto a kaptharoa ngka on. Ha? Na laman, giyangkaya katharo, na o mapiya, na aya resulta niyan na mapiya na tharoa ngka. Opama giyangkoto a dowa ngka klasi, a marata na resulta niyan na marata na di ngka ptharoa. O di, na di masisigurado na di ngka ptharoa. Ka laman aya sogoan o Rasulullah, ha, na man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Dowa-dowa. Sadn sa titho a paparatiyayaan iyan so Allah, na paparatiyayaan iyan so alongan a maori, na tharo sa mapiya. Giyoto i paganay a sogoan on. Ptharo ka sa mapiya. Ha? Na o di ka makaptharo sa mapiya, ha? Rrnk ka. Ha? Samanoto na o so ptharoon ka na marata, o di na di ngka sigurado, aya maana niyan na pakaonga sa mapiya, na tomo a di ngka ptharoa. Aya maana niyan na mas miyasiyap ka, aya maana niyan na ginawa ngka. Kagiya nga aya maana niyan na kapagintaw tano ko doniya, na satag a katharo. Ha? Na pagmpaglin dn anan, aya maana niyan na minilista. Sadn sa pliyo ko ngari tano. Ha? Marata, mapiya na paglin anan, minilista. Na makapd so oras tano, aya ikadowa a ipkhagowad rktano o Allah na kathratas su'al. Ha? Kathratas su'al. Na giyangkaya kathratas su'al, na dowa ini a maana niyan. Ha? Aya paganay a maana niyan na giyangkoto a kadakl a kapamakaisa sa da a ba niyan pakay. Pakaisa, ha? Pakaisa. Oway. Da a ba niyan gona. Ha? Da dn a ba niyan rka kiyogop. O di na da dn a ba ngka pn kailangan. Ha? A khapakay a kasabap a mnsa aya maana niyan na ngowa. Ba piya sii ko karoma iya. Ha? Na o pn so mama na makasod sa walay na langon na ipagisa oto na ini agi, na iramon ka kesamok. Ha? Amay ka miyakadakl so aya maana niyan na pakaisa. Ha? Na ikadowa, a giyangkoto aya maana niyan na pakaantapan sa giyangkoto a kathratas su'al, na pd on so aya maana niyan na kapamangni. Kapakadakl ko aya maana niyan na kapamangni. Kapamangni nga sii ko manga taw. Imanto na ilay niyo man. Ha? Da dn a pagantapan ka imanto di. La hawla wala quwwata illa billah. Ba piya di niyan man, wa adn a giya kowan, aya niyan kinowa a galbk iyan. Ha? Nas'alullaha as-salamata wal afiyah. Ha? Na dowa na maana niyan on. Kadakl a pakaisa. Adn man a si Sheikh Sulaiman Ar-Ruhaili, kasongowan iyan a ingd. Ha? Na aya bo iniisa iyan on na so ngaran o Iblis. Ay, pagisa iyan on oto. Tig iyan a, naman, khapakay a tig iyan a pipira ragon, pira polo ragon na go ko sii bo pagagmaw. Opama na aya bo tig iyan a kiyasanaan ka ipagisa ka rakn a ngaran o, aya maana niyan na Iblis. Iblis. Ha? Opama a tig iyan a katokawi nga na bago tig iyan so dga sa ko sorga. Miyakadakdakl a tig iyan a pakaisa, kakowan ka sa gona, na aya tig iyan isa. Datar oto, so aya maana niyan na madakl rktano mambo a cara a makaisa, ay mapasang i kapagipapawala, na ba piya da dn a rarantak iyan. Da dn a pakay dn a tig iyan a, ha? Isa ini. Na pnanggilaan a giyangkoto aya maana niyan na datar oto. Na, agiya makapd so oras, na aya moripori a inaloy o Rasulullah, aya maana niyan na ipkhagowad rktano o Allah, ipkhararangit rktano o Allah, na giyangkoto a ida'atal mal. Kapagilang sa tamok. Ha? Giyangkai mambo a kapagilang sa tamok, na paganay ron na aya pagampaganay a kapagilang sa tamok, na kasosokatan a poon sa haram. Na kapagilang oto sa tamok. Antonaa i sabap? Ha? Ka kagiya so haram, ha? Na ilang dn anan, ba piya pn i kalalamba iyan. Ngaino oto? Ha? Na kagiya dodoon so dosa. Ino man pitharo o Rasulullah, a tig iyan a, "Ar-riba wa in kathura fa ila qillah." Aya maana niyan na so a tig iyan so riba, Na ba piya i kapakadakdakl iyan na maito dn anan ko maito ka kagiya so riba, na ba piya i kapakadakdakl iyan na kagiya maito ka ilang dn oto a malalambat so dosa niyan. Ha? Ilang. Giyanan i pnanggilaan tano sii ko Allah. Ha? Ikadowa a kapagilang sa tamok, na so katagoa nga on sii ko, aya maana niyan na haram. Katagoa nga on ko haram. O. Na, giya tanodan tano ron. Ha? Kagiya aya kadaklan na ikakadn iyan sa Manila ini na kandagang. Ha? Na tanodi nga a so tamok na pat ka klasi, na isaisa a pakaapas, na pakaokit pn sa somariya. Oto. Ha? Tamok a poon sa halal, a poon sa haram, a pinggasto ko haram, na piliyor oto. Tamok a poon sa haram, na pinggasto ko halal, na piliyor pn oto. O. Ikadowa, ikatlo, na tamok a poon sa, aya maana niyan na halal, na pinggasto ko haram, na piliyor pn oto. Ha? Aya bo a pakaapas, na kisomariya rka pn. Ha? Dowa pn a somariya iyan. Ha? Tamok a poon sa halal na pinggasto ko halal. Na sa alongan a maori na kisomariya rka pn o anda nga kinowa na go anda nga pinggasto. Ha? Oway, kisomariya rka pn na makadowa. Anda nga kinowa na go anda nga pinggasto. Ha? Na giyoto bo pn i pakaapas. La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Na aya ikatlo a pd sa kapagilang sa tamok na giyangkoto a kapagisraf. Katagoa nga on ko, aya maana niyan na kapagisraf, di nga di kapagisraf nga sii sa giyangkoto, aya maana niyan na tamok ka. Ha? So Allah na likaan iyan rktano so pitibarangan a manga rizki niyan na oba ka mambo, aya maana niyan na pagisraf. Wala tubadhdhir tabdhira. Innal mubadhdhirina kanu ikhwana ash-shayatin. Oba ka pagilang, ha? Mataan a so kapagilang na di mamagilang na pagari o manga shaytan. Ha? Na sa taw a kabaya na mbaloy siran a magari ago so shaytan, magapilido sa Iblis. Ha? Amay ka mapasang i kapagisraf, ha? Magapilido nga so Iblis, kaya mo manga shaytan. Ha? Magapilido nga. Ha? Na, pangnin tano sii ko Allah, kailangan tano niyan, na go aya maana niyan na so langowan a pkneg tano a sogoan o agama, di tano di minggolalan, na pkisogo tano ko pamilya tano, manga tonganay tano ago so manga Muslim, so pkneg tano a isasapar o agama, na kapnanggilaan tano, na go pkisapar tano ko manga pamilya tano ago sii ko manga tonganay tano, manga Muslim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marayag nago masagogod a giyangkoto a kiyanega tano sa giyangkoto a isa ko manga ulama tano. Antonaa ini ba nan piyamagosay niyan a giyangkoto a aya maana niyan nan manga osayan ko agama. Tito dn a marayag, alhamdulillah ka pamana na so linang a paratiyaya, linang a ilmo, nan pkhasabotan. Mona ko ron makaisa, ari Sheikh Abdul Rauf. Pakaisa niyan, pamana na kailangan, antonaa ini ba nan ipphakaisa on, an pkhasaboti o manga taw a di on somasabot o. Pamana isa pakaisa mi na antonaa i pnggolawlaan o taw a ka antonaa ini ba nan khabayaan iyan tawbat a giyangkoto a aya maana niyan na miyatamok iyan a haram. Aman na miyanamok sa haram, ogaid na khabaya tawbat na antonaa i pnggolawlaan iyan. Bismillahirrahmanirrahim. So Allah na aya kowan iyan ko datar oto. Aya indawan o aya maana niyan na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya maana niyan na so tawbat na falakum ru'usu amwalikum. Oto, aya maana niyan na rk iyo so aya maana niyan na kapital o tamok iyo. Ha? So kapital na aya maana niyan na kakowang. Adn man a sabagi a mitindg on a giyangkoto aya maana niyan na oriyan o kiyatawbat iyan na, ha? Itharo iyan a giyangkoto a kowan na khapd nga giyangkoto a langowan tamok. Owa. Giyoto i kowan on o aya maana niyan na datar anan. Aya so sabagi na tig iran a tanto ko aya maana niyan na masakit. O. Agiya so walay akn na tig iyan a sii miyalabas a giyangkaya dagangan a haram. So trak akn a ron na miyalabas. Langowan tamok. Antonaa i so. Ha? Na aya, wan na, tawbat ka sii ko Allah. Ha? Tawbat ka sii ko Allah. Giyangkoto a tig tano a o kagaga. Giyangkoto a kowan na so kapital ka. Ha? Owa. Tawbat ka sii ko Allah. Ha? Owa. Alhamdulillah, masagogod a giyangkoto, aya maana niyan na smbag a giyangkai isa ko manga ulama tano. Adn a pakaisaisa pn a di pd ko, aya maana niyan na aya pamagosay nga ogaid na banda ini kapakay a ipakaisa ari sii ko. Opama na pakaisa alim, opama na so tarawih. Tarawih, bid'ah. Sabap sa da sogoon o Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. So tarawih na sunnah. Ha? Sunnah a di on di nggalbka so Rasulullah na mitarawih so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bnar o ba niyan da sogoon, ati pinggalbk iyan. Aya maana sunnah na pitharo o Rasulullah, odi na pinggalbk o Rasulullah, odi pman na giyangkoto a tig iran a taqrir. Aya maana niyan na pinggalbk o manga sahaba a manga dadarpa so Rasulullah na da niyan sangka. Oto, ito aya maana niyan na sunnah. Giyangkaya salatut tarawih, aya maana niyan na pinggalbk o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha? Mitarawih so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya bo oto a miyakarnon sii ko kiyapaganay a kowan na piyagimaman iyan so manga sahaba sii sa masjid o salat at-tarawih, kagiya pman ko ikadowa, miyakadakl so taw. Ha? Taman sii ko ikatlo na bd miyakadakl. Sii ko ikapat taw na da siran pagimami o Rasulullah, aya oto a inikawan o Rasulullah, na o ba kiran mipaliyogat. Ha? O ba kiran mipaliyogat. Kna ba aya da niyan kiran o kacumbayang, kna ba sunnah. Ha? Ba di khapakay. Ba di khapakay. Aya maana niyan na sunnah, so aya maana niyan na salatut tarawih. So pman so aya maana niyan na giyangkanan a di kapakambidabida ko rakaat, na da dn a ba san problema. Aya importante, aya pagilayn na khapakay a maito so rakaat na matas mambo so batiya. Adn man a madakl mambo i rakaat na malo niyan piyakakpt so batiya, na da dn a ba san problema. Sa o di niyan di kapakambidabida, sama so sorot o oman i masjid. Allahu a'lam. Na, alhamdulillah, banda giyoto bo i manga pd a pakaiza. Na ino ka na ba giya bo i antonaa ini ba na oras a di tano kimbaratmowan sa giyangkaya isa ko manga pagari tano, isa ko manga ulama tano, na ino ka, insha Allah, na lomambat tano sa pakaiza. Na ino ka sii pman ko manga pd a oras a di tano makababaratmowa. Na khapakay a so pman so manga pd a pakaiza tano na ron tano ron maipakaiza. So, alhamdulillah, balasan o Allah giyangkaya maana niyan na isa ko manga ulama tano a si Sheikh Nasif Abdul Rashid Giling. Na banda pman aya mapiya. Na aya pman a tandangan tano sa mata tano sa pamamakin'gan. Na giyangkaya maana niyan na isa ko manga pagari tano a mala i awid a akal sa antonaa ini ba na kapkaborantaw, odi na kapkaliyawaw o aya maana niyan na linang a paratiyaya, linang a aya maana niyan na ilmo, giyangkaya isa ko manga pagari tano a si Sheikh, antonaa ini ba, Ali Hassan Taha. Na banda i mapiya, aya tano man a kitandangan sa mata tano sa pamamakin'gan. Sa mampan aya maana niyan na sii tano di makatotona sa giyangkaya maana niyan na kawang. Odi na sa giyangkaya tig iran na alang manaot na alhamdulillah ka antonaa ini ba na pd dn a isa, antonaa ini ba, Sheikh, na manga pd, manga ka, antonaa ini ba na pagigimo, odi na manga, so tig a Tagalog a makabagong pamamaraan. So, apiya di tano pn makababaratmowa, ogaid na sabap sa giyangkaya di niyo kapamamakin'g, kambantay, na timbang aya maana niyan na miyakababaratmowa tano. Sa banda dn a mapiya, na kati a giyangkaya isa ko manga pagari tano, a giyoto a kabasa tano kagiya a mala i panagontaman sa giyangkaya aya maana niyan na di niyan kipanolon ko aya maana niyan na linang a paratiyaya. Mala i panagontaman sa aya maana niyan na kapphakaborantaw, aya maana niyan na linang a paratiyaya, linang a ilmo. Giyangkaya pagari tano a si Sheikh Ali Hassan Taha, na imanto Sheikh, piyalad ami rka a giyangkaya maana niyan na dlgn o sowara. Na giyoto di maana niyan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, habibina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadith kitabullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Aya takatawi ko ron, na ba da pn maoma so gawii. Na ini ba na kapakasenggay rakn sa oras a giyangkaya pakatatayaan tano a mudir tano. Da salakaw ki Sheikh Abdul Rauf. Abdul Rauf. Pakambarakatn o Allah so langowan o panagontaman iyan, nago itapi iyan ko timbangan o manga pipiya a galbk iyan sii sangkoto a kapakatalingoma tano sa alongan a maori. Sa manay na miyaneg tano dn a kiyapayag, lalag, odi na giyangkoto a bandingan angkoto a isa ko pakatatayaan tano ko manga ulama tano. Na aya ini, na ini ba na isompat tano ron a makampet. Maana sompatan tano sa makampet a giyangkoto a manga ndaowan a minindao niyan a sii rktano. Pakambarakatn o Allah. Aya oto a isompat tano sangkoto a miyapamagosay angkoto a pagari tano, siyapn o Allah nago rakhs tano ron, na giyangkoto a hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Miyakaisa na adn a sakataw a mama a miyakaoma ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na inipakaisa iyan ko Nabi a giyangkoto a pakaisa a oman i isa rktano, babay, mama, wata, mala a taw, nganin i kaatasan rktano, na palapalaya tano ron dn makakikinanglan sangkoto a katokawi tano ron. Kagiya palaya tano concern sangkoto a pakaisa. So, na ini ba na nganin a pagapatan tano sii sa giyangkaya kapepegintaw tano sangkaya doniya, na giyoto i mapapadalem sangkoto a pakaisa. Aya oto a inipakaisa ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, na giyangkoto a, "Ayyun nasi khair?" Antaa onon ko manga taw, ya Rasulullah, na ini ba na pithamanan kiran a mapiya. So manga padagang na aya masisingayo iran na giyangkoto a mabaloy siran a manga pipiya a padagang. So dato na masisingayo iyan angkoto a kabaloy niyan a mapiya a dato. So dato an na masisingayo iyan angkoto a kabaloy niyan a na ini ba na dato an, so siringan na lagid mambo oto. So wata, so loks, nago so karoma, so tonganay, nganin san i kaatasan rktano, sii ko katimbl iyan na palapalaya tano dn makasisinganin sii sa giyangkoto a kabaloy tano a pithamanan a pirmiro. Na aya bo a pakasmbag sangkanan a lagid anan a pakaisa na da a salakaw sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kagiya aya bo a matao san na so Allah. Aya bo a matao sii ko aya maana niyan na piyagma na so bo so Allah subhanahu wa ta'ala. Na sabo sa kabaya o Allah sii ko manga kaadn iyan a kapakitokawi niyan on, na giyoto mambo aya maana niyan na kapkatokawi ron. Ito i sabap a Na ini ba na so Nabi sallallahu alaihi wasallam a pithamanan a marani sii ko Allah, na skaniyan i na ini ba na inisaan sangkoto a pakaisa, na go skaniyan mambo i matao sombag sangkoto a pakaisa, golalan sii sa giyangkoto a kiptawfiq on o Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da a ba di matharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam a ba makababatang ko baya a ginawa niyan. Kna o ba sa kabaya iyan a ptharoon iyan na ba aya niyan di tharoa. O di na sa kabaya iyan a isogo iyan na ba aya niyan sogoon, sa kabaya iyan a isapar iyan na ba aya niyan isapar. Ka aya kamataan iron na kanggogobirnoan o Allah subhanahu wa ta'ala a giyangkoto a nganin a ptharoon o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maana a sabo sa na ini ba na ipagilaham, iptawfiq, iptoron o Allah sii ko Nabi tano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam na giyoto bo i di niyan matharo. Na antonaa i smbag a giyangkoto a pakaisa, antaa on ko manga taw i pithamanan a mapiya? Ayyun nasi khair. Na dowa a sifat. Dowa a sifat a kailangan na maadn ko taw ka an skaniyan mabaloy a pithamanan a mapiya. Paganay ron na giyangkoto a man tala umruhu. Aya maana niyan na so taw a na ini ba na miyosor a giyangkoto a idad iyan. Miyosor a giyangkoto a idad iyan. Sa maana niyan na sii tano mapapadalm sii sa giyangkai a na ini ba na go pn a kiyasold angkaya bago a ragon a 1444. Ika-24 gawii sii ko aya maana niyan na Muharram. Sa maoto na ini ba na kokoma kiyasaolanan tano sa giyangkai a bago a ragon, minisg odi na kiyaomanan a giyangkoto a manga idad tano. O. Na so maoyagoyag imanto a masa na kiyaomanan a giyangkoto aya maana niyan na manga idad iran. O koni ka oman i na ini ba na napas a di ngka di mipnapas. Oman i segundo, oras, gawii a psagad sii rka. Na aya kamataan iron na giyangkoto a kiyasagad iyan na oyagoyag ka pn na kiyaomanan ka. Kiyaomanan ka sa aya maana niyan na ini ba na oras ko kapphagintaw ngka sii sa giyangkaya doniya. Oto, na mapd ka ron, minitakap so aya maana niyan na idad ka. Oto. Na sa maoto na palapalaya tano mapapadalm a oyagoyag sangkaya masa sii sa giyangkoto a paganay a sharat. Minitolod a idad iyan. So sa maana niyan na palaya tano dn miyakaisg sa idad. Na aya pagapasn tano na giyangkoto a ikadowa ka an tano mabaloy a tito a pirmiro ko manga taw. Apiya antonaa i kaatas i rktano. Na aya ikadowa na giyangkoto a na ini ba na sharta a kiyapakatas odi na kiyaomani sa idad iyan, na wa hasuna amaluh, na mitagompiya mambo. Mitagompiya mambo so aya maana niyan a manga amal iyan. Aya maana o lalag na aya pirmiro rktano na giyangkoto a taw a na ini ba na pkaomanan so kalayat o kapphagintaw niyan sii sa giyangkaya doniya, na raks, go koni ka sii di pagomarg a giyangkoto aya maana niyan na kapkaomani ko idad iyan, odi na kalayat o kapphagintaw niyan sangkaya doniya, na di niyan di mapakapagomarg a giyangkoto a na ini ba na manga simba niyan sii ko Allah. Panagontaman iyan sii ko manga simba sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Nganin san a simba. Ipoon sa kaito iyan a taman sa kala iyan. Lagid o aya maana niyan na manga sambayang, lagid o aya maana niyan na kapnihaji, kapowasa, kabgay sa zakat, nago so kapaganad sa ilmo, nago so kasasadka, nago so aya maana niyan na kapangongogop, nago so salakaw san a manga simba sii ko Allah, Na amay ka oman mitakap so idad ka, na mitakap mambo a giyangkanan a miyangaaloy tano a manga simba ko di ngka on di kapanagontamani, na ska i pithamanan a na ini ba na pirmiro odi na mapiya sii ko manga taw. Wa hasuna amaluhu, tala umruhu, wa hasuna amaluhu, na miyakataas sa omor iyan, na mitagompiya mambo so aya maana niyan a manga amal iyan. Giyoto i sabotn tano ron. Aya sabotn tano ron na giyangkoto a mitagompiya so manga amal iyan. Miyosor mambo so panagontaman iyan, ko aya maana niyan na kapsimbaan iyan a sii ko Allah. Na giyangkoto a kapsimbaa sii ko Allah na so katharo nago galbk, mapayag, masolan a panonowatan tano sii ko Allah, na giyoto i ptharoon a simba. Kababayaan nago ikasosoat o Allah subhanahu wa ta'ala a mapayag, masolan a katharo nago galbk, na giyanan i pmbtowan sa simba, na sii sa giyangkoto a oman mitakap so idad ka, na mitakap mambo a giyangkoto a panagontaman ka on. Opama giyanan i kapakambabtad ka na mubarak. Aya maana niyan na pakambarakatan rka o Allah, ka aya kamataan iron na miyakowa ngka a giyangkoto a dowa sharat, na ini ba na kababaloy ngka a pirmiro. Na giyanan i di tano, oman ka kapita na giyanan i pagisa ka sa ginawa ngka. Ino manga ki, kiyaomanan ako pman sa salongan. Ba, na ini ba na miyosor mambo so panagontaman akn a sii ko simba. A giyoto i di pakakowa na. Na ini ba na di pakapagilayan. Aya maana niyan na kiyapitaan ka, kiyagabiyan ka, kiyapitogawinan ka. Na ilay angka so, na ini ba na miyanganggagalbk ka. Ino manga ki, miyosor so simba ko. Antaa ka aya maana niyan na ba dn a lomibat. Oto, ba dn a lomibat. Ngayon oto. Na kagiya so sopak a oto, na giya i tharoon on. So pithamanan a mapiya, na ini ba, na adn a mababaloy a sharat iyan. Na opama di makowa a giyangkoto a sharat iyan, na khaklid oto, pithamanan a marata. Oto, giyoto i sabotn on, pithamanan a marata. Giyoto i sabap a na ini ba na oriyan o kinipakaisa iyan roo angkoto a sakataw a mama, na inipakaisa iyan pn paroman ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sa tig iyan man a, "Ayyun nasi sharr?" Antaa on pman ko manga taw i na ini ba na miyakaratarata. Na giyangkoto a inismbag o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na opama ka ba tano dn na ini ba na pamimikiran na giyoto so pmbtowan o manga ulama sa mafhumul mukhalafa. Aya maana oto a mafhumul mukhalafa, na giyangkoto a songklid angkoto a aya maana niyan na pandoan. Ha? Songklid a giyangkoto a pandoan. Aya lagid iyan, na o nggalbk ka na sokayan ka, na o di ka nggalbk na di ka kasokayan. Giyoto aya maana niyan na mafhumul mukhalafa roo. Opama ka sogoa sa sogoan, na sasartaan oto a manga shurut, na o di mamakamoayan angkoto a shurut na kna o ba inisogo ka inisapar. Ibarat iyan, so sambayang na inisogo, na aya sharat na makasold so aya maana niyan na oras iyan. Na aya sharat na madadalm ka abdas. Na kowaan ka on angkoto a kapakasold o oras iyan, kowaan ka on so kadadalm a abdas, ka kna o ba inisogo so sambayang ka inisapar. Oto, giyoto i sabotn on. Kna o ba inisogo so sambayang ka inisapar. So taw a da abdas iyan, so taw igira da pn makasold so wakto, na inisapar, haram a ba ka sambayang. Kna o ba ka pakakowa sa balas ka ba ka di kadosa sangkoto a kapsambayang ka. Amay ka aya maana niyan na di ngka minggolalan sangkoto a sharat iyan. Giyoto i mafhumul mukhalafa a kailangan na kasabotan tano ron. Na lagid mambo oto. Antonaa i miyambtad o taw a na ini ba na minisg miyosor so idad iyan. Na kna o ba sii miyosor ko kapakapiya o lapiyat o katharo nago galbk mapayag masolan. Aya maana niyan na kibabatog iyan sii sa giyangkaya doniya ka ba dn ppakarata. Na giyoto i smbag. Aya pithamanan mambo a marata sii ko manga taw, a tig o Nabi, na man tala umruhu wa sa'a amaluhu, na so taw a na ini ba na miyosor so idad iyan, na sii sa giyangkoto a kiyaosor o idad iyan, na miyosor mambo so di niyan di kapakanggalbk sa barata. Oto. Miyosor so idad iyan na miyosor so di niyan di kapaginom. Miyosor so idad iyan na miyosor so di niyan di kapamabay. Miyosor so idad iyan na miyosor so di niyan di kapamrak. Miyosor so idad iyan na miyosor so, aya maana niyan na ini ba na di niyan di kapamokeg. Miyosor so idad iyan na miyosor so di niyan kapamaganta. Miyosor so idad iyan na miyosor so di niyan kapanolak sa tonganay. Na si taw a giyoto i kapakambebetad iyan na sekaniyan i pithamanan mambo a marata sii ko, aya maana niyan na ini ba na manga taw. Miyakalbolbod so agama, kapkasaboti ron, yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Aya kabaya rekano o Allah na so malbod, na di niyan rekano kabaya so, aya maana niyan na margen, na kiyatangkaan a giyangkanan a dowa. Na ini ba na kesanaan den anan a guidance. Kesanaan den anan a nggonanaowan o oman i pitenggisaan rektano. Ko aya maana niyan na kapakatiyolinan iyan, sii ko aya maana niyan na kapepegintaw niyan a sii sa giyangkaya doniya. Giyangkoto a oman mitakap, na kiyatangaan den anan a na ini ba na guide iyan o antonaa onon i kinanglan a makabaloy a reaction iyan. Kiyapitaan na antonaa i kabaloy a reaction ka. Na o miyakaosor ka sa amal simba sii ko Allah na mabayabaya ka. Ngayon oto, na pirmiro ka sangkoto a masa. Na o da ka makaosor sa amal ka aya miyosor na so marata, ay na ini ba na tiyoba oto a mala. Tawbatan. Tawbatan ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Panamar ka sa aya maana niyan na kapakatawbat ka. Na baloy anan o Allah subhanahu wa ta'ala a na ini ba na nggonanaowan ko oman i pitenggisaan rektano sa mabaloy tano a da a na ini ba na minutos o isa ka oras, salongan, odi na pito gawii sa olan, aya pen o ba saragon a seged rektano, inonta na miya-evaluate tano ron so manga ginawa tano, o miyapakaosor tano so manga simba tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, kagiya oto i kakhabaloy tano, aya maana niyan na pirmiro sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, sa siyaken bo temana a giyangkoto, aya maana niyan na iniombong aken a pandoan odi na ndaowan sii sa giyangkoto a kiyapamagosay a giyangkoto a pagari tano. Na ino ka kasompatan tano bo anan ko manga ped a oras, insha Allahu ta'ala, na kapakay a makasompat tano bo a na ini ba na makabegay sa pandoan odi na manga ndaowan sii ko agama. Aya oto a bitiyara mi ki mudir, na insha Allahu ta'ala na ba tano makasinggay mambo sa oras sii ko alongan a Jumaah. Insha Allah, sa lagid ai a kasambayang sa Asr, lagid oto i matatangked, mapegoras tano sii. Insha Allahu ta'ala. Na misabap roo na giya den mambo i kapekembonga mi rekano a lalag sa peg-share niyo a giyangkaya live, a giyangkaya na ini ba na Al Khidmah Foundation INC, ka an mala a pekeraotan sii ko, aya maana niyan na manga panagontaman o manga goro tano sii ko kipsampayan tano sii ko agama. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Balasan o Allah sa madakel a mapiya nago miyakalala giyangkaya manga bisita tano a manga alim, manga ulama. Giyangkoto a si Al-Ustadh Sheikh Nasif Giling. Giyangkaya pagari tano a si Sheikh Ali Hassan Taha. Sa kiyapakasompat iran sa minggolalan sangkaya sabaad ko manga osayan sa giyangkaya maana niyan a agama tano a Islam. Mandidi na giyangkoto a pito a Amerikano sa miyaona, lomika tano sa open forum, pakaisa. Sabap sa giyangkaya kabegay sa ndaowan ko Islam na pagokit opama sa da a pakaisa on. Ay, ibarat iyan opama na sii ko kapangotba sa Jumaat, di ka pakaisa ka agiya kebatalan ka. O ba ngka taloy a giyangkoto a khatib a tig ka, malo akn on aya senggisenggi ta pakaisa. Inonta bo so emergency. O, na. Igira datar aya a seminar, manga nadawat, na khapakay a pakabgay tano sa pakaisa. Miyaaloy ami rkano, aya laikaan tano a pakaisa, open forum, question and answers. So inibandingan a piyagosay o aya maana niyan na alim tano ko oriyan o kapakapasad iyan na giyoto i imbgay ngka roo ko piyagosay aya maana pakaisa. Na aya dn o salakaw na piparo tano a giyangkoto a pakaisa, mapiya di ron pn manonompang, na kagiya sabap sa giyangkoto a tanto nga on a kakikinanglan a miyathay a di niyan di mbabanog sa kipakaisa ngka on a Sheikh Ali Hassan, na aya kiyatimpoan ka, na giyangkaya oras tano a live a giya Al-Khidmah, na insha Allah, na kna ba mi pkarata, ka ipkapiya ginawa mi oto ka kagiya skano, na di kano di mbabanog sa aya maana niyan na bnar, nago aya maana niyan na pphangndal kano. Aya bo osto aya maana niyan na madotar on pnanggilaan, na giyangkoto a pakaisa, amay ka piyakatolikan na kna ba bo pakaisa. Katawan tano dn a oto a pakaisa, na amay ka piyakatolikan pipiya na kna ba pakaisa, ari trust Islam aw. Odi, na adn mambo a miyanmbag, na smbag a di bo pira smbag. Atakini ba ino miyanmbag ka, makadisinabuta siran. Ko pakay ko ta miyakaisa. Na siyabot iyan, mapipikir iyan on. Di mambo miyanmbag, o. Na aya maana niyan na miyanmbag sa di bo tito a panmbag, ka aya maana niyan na adn a pipikir iyan on. Giyangkaya rktano Al-Khidmah Foundation, na aya kapital ai, na kapaikhlas sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na, insha Allah, na giyangkaya pmakatalondog a manga gawii, na ba anda kirampay tano sa giyangkoto a singanin a antap tano, pnagoan tano a giyangkaya sosold o saolan na tagoan tano sa manga mawduat, manga bandingan a di mapagosay o manga ulama tano, a raks a katitindgan o oman i bandingan, oman i gawii so sakataw a lima, aya maana niyan na roo giyoto i alang iyan. Na aya maana niyan na aya dn on salakaw na indisay ami a giyangkaya programa tano ko pira olan, na tpngan tano sa giyangkaya saolan, na khapakay a mbowat a giyangkoto a kindisayn tano ko manga mawduat, manga bandingan, na adn a misenggay tano ron a alongan, a giyangkoto a alongan a palaya dn open forum. Aya ptharoon a open forum na question and answers, ago manga suggestion, manga clarification. O, na khapakay a aya maana niyan na imanto a gawii, na kagiya schedule imanto a muhadara, na khapakay a ibgay ami rkano a manga pagari ami a viewers, satn iyo saya dn so pakaisa iyo ka panimoon ami. Ikadakl iyan, isa, dowa, tlo, pat, lima, nem, pito, walo. Na khapakay a adn mambo a ttndo na gawii, roo ami smbag a giyangkoto a manga pakaisa. Para mambo mapiya a kasmbag ko pakaisa. Ka igira ko na pkhasalak na pakasmbag so taw sa ribat. Tabiya da pntagan taw na amay ka miyaya. Na tig iyan a smbag akn. O ba iran bntr wala akong alam. Ha? Khapakay a datar oto. Sakn na tig iyan na alim muta'allim ako. Sii miyakapasad sa Egypt. Odi na sa Saudi Arabia. Manga ibarat anan. Na, kna ba pawing, aya kapsmbag ko pakaisa, na so pakaisa imanto na aya kasmbag on na mapita odi na pira gawii. Ka an mambo makapresearch so smbag on, katolongan iyan so Qur'an, na katolongan iyan so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na bo oto di mapiya. Na insha Allah, na giyangkaya phamakatondog a gawii, na insha Allah, na pakaoma rkano so oras. Aya maana niyan na so schedule ago so manga ulama, manga lecturer tano, na khamasaan iyo siran sii, na aya di ron salakaw na so manga bandingan, aya maana niyan a phamagosay iran, na khapakay a so bandingan iran ko saolan, ari manga pagari ami, a langowan a di mantay, na antonaa oto aya katoa on ron, i-display ami sa giyangkaya live video tano, so manga alim ago so manga mawduat, o, na da kano pn makaoma ko gawii, ari Sheikh Ali Hasan. Ko alongan a matatndo, na katawan iyo dn so pagari niyo a ulama a pngosiyat, nago katawan iyo pn so mitatalo niyan a bandingan, nago makapriripadowar na do kamo sa pakaisa a manonompang sa giyangkoto a, aya maana niyan na di ka di ndaradaraan. Na ba oto di mapiya. Mandiya di na sabap ko aya maana niyan na kiyapakaoma oras. Na katawan iyo manga pagari ami imanto na Pangoran ago Barat. Ha? Ata si Ustadh Sheikh Ali Hasan na makandidiyakit dn. Na katawan iyan a makawa ko a tidiyaki a pn a smbr taw na ino da ramagaw. O, na aya maana niyan na balabalasan kano o Allah sa madakl a mapiya, sa aya maana niyan na pnalamatan ami skano, pakambarakatan rkano o Allah, sa aya maana niyan na kiyapamakin'g iyo, kiyapamakin'g iyo, sa insha Allah na pagimbitar ami skano pman pman. Ago pagimbitar ami so aya maana manga pd iyo, sa makapamagpda tano pman mapita, insha Allah, o sasampayin tano o Allah, sa insha Allah na giyangkaya pagari tano a si Sheikh Ali Hasan na miyaaloy niyan rkano a giyangkoto a kiyapakabgay niyan imanto sa mapontok a wasiyat, a minisompat iyan sa giyangkoto a pagari niyan na kna ba tano oto pipikir a ba tano ron pakaptharo a. Aya pipikirn tano na giya pkaoma Jumat, na giyoto di tndoon tano aya maana niyan na oras iyan, na insha Allah na o di tano pmatay, na giyoto i itoman iyan rktano sa giya pkaoma Jumat, na giyoto i mapagoras iyan rktano sa pkandod ami rkano bo so salam, sa o adn a da ami ron katarotopi, na o adn a miyasara tano sii. Aya maana niyan na karibatan na manga manosiya tano a pkaribat a darpa o kalbk. Na pangnin tano so toos sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na o adn mambo a miyasara tano sii a ontol ago mapiya i inikasoat o Allah, na pananalamatan tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pkandod ami rkano bo so salam. Sa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.